oro tongmani kom 42 ta baikha, oro tongmani ani 120 ta kao. 120 ta kao? Mane nobar phaino baikha na? Acha, hwnkhe tabuk nwng to om bai se songsar choli tongmani. Bwsa bwtwi rok bo om bai do songsar khlai tongmani. Mo bai pori tongo, mo bai chao. Hwnkhe tabuk nini songsar rok kisa cholnani tuknai aboni bagwi sabni thani rok. Kosto, onek se kosto wngwi tabuk ani songsaro ang o bai se ang bagan bai se ang oro tabuk choli tongma ba. Nirbhor khe choli tongo. Durgothona wngwi thangkha. Mo bo bisi kwlai mo? Mo Ramnagar. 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 Ramnagar kwlai na? Bwswk number ward wngno mo? Omo 4. 4 number ward. Hwnkhe tabuk nwng tamo rok sana muchung? Kha gwnang, maya gwnang rokno ang o kisa koyo, ani kisa omor tong, help tong. Bagan rok tei kisa khlai phinani bagwi. Aboni bagwi chana. Subida rwthung ano. Lo sarok phano ano rwthung. Nini mung khe tamo wngkha? Puniram Debbarma. Puniram Debbarma na? Acha, acha, acha.